Balik lagi abangku yang cari bor ya. Dia buat pertukangan dan juga buat pribadi nih. Ada juga di AP12 Pro. Dia satu mode, belum bisa beton sama baja. Tapi kalau pasang-pasang plafon, meja, kursi, ngebor-ngebor ringan, dia bisa banget karena dia itu sudah di torsi 80 M. Dan juga kecepatannya di 2500 rpm, mesinnya pastinya sudah brushless, anti percikan api, baterai 48 VF di 4 sel. Ketahanan baterai bisa 4-5 jam pemakaian non-stop, 2-3 hari pemakaian sesuai kebutuhan pemakaiannya. Tipenya AP12 Pro. Cocok banget nih kalau pemakaian pribadi ya. Banyak banget yang tanya, Kak, kalau untuk pemakaian bat pribadi ambil bor yang tipe apa? Nih, 12 Pro aja mumpung lagi ready stock. Check out di dalam live, diklaim voucher biar dapat potongan harga dan juga ada double garansi kakaknya. Silakan langsung cek out payment sekarang juga, check outnya di dalam live, diklaim dulu voucher baru di check out dan payment AP